Dayon nga oras sa tanan nga aanhiha aton yana. Ha pagkalipay na tirok, di kang haiba nga lugar. Talagsaon nga higayon inisalit ka di na api didi. Ha pagsayawig pa kita anaton pagrayhak. Halapang itahin, igaado kay basi tikanganan sayaw nga bantugan. Ngan basi makitan nimo pamusturahin hahangahangan mga katawan. Ang mga bisita puros nagaandam kaya nera turno nurunian paman. Samtang naghuhulat nakita nira ang kalugaringon nga sige ang sayaw. Samtangan padis nga gingapos na ang panyulito hala na buklara. Mga katawan nagkakadaop pagbutang haton iragarala. Kwarta habulsa nagkakait sa labis na good hanton mga bisita. Ayaw pag-iha kwarta tiro kakaibang initon magin bato pa. Kamaupay pagitan batanon ngan kalaksan. Nagraray hakwaray hunong nga kalipay. Mga bayhon permi lamahiyom-hiyom. May naluhod habog nga sarayawan. Samtang sigean parakpakhan katawhan. Sige liwat tawahan mga kalaksan. Kay nabalik anira pagkabatanon. Ang kabataan nabulighan karesyuhan. Nalain lahagawashan sarayawan. Samtang naman ang mga kaulitauhan. Sige bilinghan kababainan.